Khikhala jila iwui mingli khanila kathum kazipakha athumwui chili i zangda lei. Mahairareo, leishiya Tangkhul Baptist Church Bangalore wui members bing kala YouTube hiwui through eina video hi yanglaga fellowship ngarumda khaleiya leishiya Tangkhulnao nathum saikorali ringkhaleiya zimikshowui ringkaphā Shalom Khristawui mingli hāngchiphunda lei. Aja zimiksho okathuiwui zakshilāk kahai wonshimao hina maram sālaga ithum Varivarāwui khorumshim chili yarui katonga zanvālaga khokharum atam hi masingkararthura. Kha thāsāilala shitsanga, ichichāwui shimli Varivarāli seihā sākhui kala Varivarāli atam spend kasā hi singkalāk leira da. Da ichichāmang sāvai da ithum ning mateosei, kala ningli question la masāsei, maramva Varivarāna ngashit kahai lei. Varivarāwui mingli khanimang ranu, kathummang ranu, ithum kapam atam tharan chili Varivarāna zangmi. Da Varivarāwui sokhami chi ithum saikorali tāshungmilākra kaji hi shitkasang lei. Varivarāli ningshi, kala ningshila ningshisei. Khiwuivang khala jilaga, aja okathuina ngaching chamlāk eina leida khalei wonshimao, arui mimao hina, okathui achikun mati vāshungda, kazāt hi kazālaga, kathi kasār shokda, chapngachāda, khanangda leida khalei atam hili, ima yurliva, Bangalore hili kapamli ranu, kala city kateili kapamli ranu, chimang chimajila shimshong leida khaleiya ngasotnaobing shimkhur ngarā, Varivarāna sokhami chungwui eina ithumliva aja rāshungda, kakhanang kakazā hi samphanglaga, chānpao zakkashi samphanglaga, khanang chotda ringda lei, kala chithāda pamda lei kaji chānpao aruiruiva maleingasakmana, chiwuivang Varivarāli ningshisei. Kala aruila lockdown hili ithumna kachichāwui kashap hotkhanā sākathei chi sāngaroklaga shimlungli pamda khalei, kazāt hi ngalāda khavai vangda sāda khalei atam hili, Varivarāna zangmida ithumli kazāt hiwui eina makarmilākranu. Kala kazāt hi Varivarāwui sokhami chungwui eina khayuila samphanglākranu kaji hila luishitda iwui shong einala hāngngai luishit lei. Arui ithum aja ngathorwui Varivarāwui tui hi nganāngarum khavai sāsei. Arui ngathorwui kaphā chānpao hi ishiwui khayāshi khangayi Associate Pastor Victor Zimikna khuirāmira. Kānthui kahai kachāngli, o Sunday li, ishiwui khayāshi khangayi Pastor Victor na matuimida ithumli sokhami atam langsai. Laluishitda aja zimiksho hila shitsanga, ana Varivarāwui tui khuirākhami atam hitharan hili Varivarāna ali ngasomida, ithumwui vang Varivarāna darkar kasā manglāwui shakkazā chi ali shichinda mizālākra kaji hi iwui shitkasangna. Ali atam hi mamisang chaoranglaga yarui saikora ithum kui mashunsangda seihā sāngarumsei, ina seihā sāki kashika. Leikashi kasā Akhava Varivarā, namingli masot khami eina ngasoda ningkashila mida lei. Khiwuivang khala jilaga, khangazanna morei kaphunga ili ithumli nana khalem eina manothāmana. Nawui leishi khami kala nawui kakashung sāshap pangshap chiwui alung chili Varivarā nana thānmichinga. Mikumo ithumbing Varivarā ithumwui mirin athi kharing kharak oya athishurda plan hi ngatei ngateida lei. Kathālala Varivarā nawui thangkhamei, nawui kakashung chiwui manga eina Varivarā nawui plan china atam chida chongmei. Avā atam hili chotchāngda phipham saklāk kahai atam hili nana sokhami chungwui eina, hikathā sakkhamataiya atam mirin hi ithumwuili ngarumsangkhami chiwui vang nali ningshi. Chieina ngasoda Varivarā aja zimiksho ringkhaluiya ngathor hili nawui kathara church li ithum vāda nawui ming eina nali shitkasangabing makazipngarumrar sāilala, Varivarā atam hitharan Varivarā video hiwui through eina ithum ichichāwui shimli nali nawui mingli khokharum atam singkada lei. Nawui makhavāta sokhami chi tāshungmilāklu. Atam hitharanli Varivarā nawui rao, ithumwui yaohomme Pastor lila Varivarā nana somida, nawui Manglā Katharana zangmida ithumli manglāwui kashakkazā chi darkar kasā chi Varivarā mizāluishitlu. Awui tungli nana somilu, ana khamatui mang sāla kha Manglā Katharana khamatui sāda ithum saikorawui vang sokhami atam ngasāranu. Atam hi napāngli horsangkhamina, Varivarā nana rāzangmida nana sāvaimilu da saikora hiwui vang Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Ara atam hi ishiwui khayāshi khangayi Associate Pastor Victor Zimikli mida lei atam. Aringmeithuida reikhamataiya kasā Akhava Varivarāli ningshiya. Ringkaphā atamlila, kachot atamlila, shitkasang china Varivarāna khamina da ningkashi phongkashok sāda, tithes la, thanksgiving la, offering la, mission wui vangla, church plot wui vangla, kala COVID-19 wui vangla, lan einala ot einala mi kachungkhana chikatmida lei. Chiwuivang kachungkha ningshi, athum saikorala Varivarāwui sokhami tāshungmiranu. Ina hiwuivang hunkha seihā sāke, seihā sāsa. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivarā, sokhami hi nana sokhamina da shānkhuilaga, mi kachungkhana arui atam tharan hilila mathān thuthup eina, lan einala, ot einala, church hili chikatda lei. Athumbingwui mirin einala, church einala, Varivarā nawui ningkachāng kala nawui khamathā kaji chi kachungkha sāmamānda lei. Athumbing otsak hi theilaga nanala ningyāng kum sāda leira. Athumbingwui mirinlila nawui makhavāta sokhami chi tāshungmilu da seihā sāna. Jishu ming china tekhamatei khayuila ngasāchingranu. Amen. Latluida Tangkhul Baptist Church wui ringkaphā salām nathum saikorali mida lei. Ahorla ningshinai. Arui atam hi video eina recording sā hi darkar sāhaokida iwui otlākna, kala Varivarāli otram khangathana da ngachang kashi maleila, atam kachida ngachonmida khalei chivang, Varivarāwui sokhami chi nawui tungli tāshungmiranu. Aja iwui tuipong hi na chotda leiakha, Jishuna krush tungli thikhami chili yangkālu kajina. Ajawui Bible text na 1 Peter chapter 2 wui verses 21, 22, 23, 24, 25 ina hunkha pāke. Varena hikathāwui vang nathumli kahona, kaja Khrista khalatta nathumwui vang chotmi kala ngayokhavai haimi. Chieina nathumna awui pheichon kazunpaira, a morei masāmana, kala kakapik tui khamatui khipānakha mashāmana. Ali kachipat chitharan, ana kachipat tui eina mangahānkāmana. Ana kachot tharan mamachitmana. Kala kha khamashung bichar sāmi Vare chili ana kachihān leichinga. Moreili thihailaga khamashung khangarong ot sākhavai Khrista a khalattana ithumwui morei aphasāli ngasoda thingtungli phungmihaira. Nathum yaonao thāda mazatsai, kha ara yaokahoma kala manglā mayonkhami chili latlunghaira. Peterwui chithili hāngkahai thāda, sinā shimānkapai sinā eina tangda mei eina ruikazak kazak da hānga. Chithākha sakkhamataiya shitkasang hiva chāngyang phalungra kajina. Aruihon ithumwui atam hili na iwui shitkasang hi chāngyanglāka wo. Wuklung zangda kapeo kazanglāk kajina. Na kali leili, nawui shitkasang kali leili kaji hi. Shitkasangnaobingna Varivarā arui atam tharan khi sālikhala dala chungcha sālapai. Hāngmisai chilala mashitsang sālapai ithumbing hi. Israelnaobingwui khararchan eina yangsa. Lamhāngli Varivarāna zingkum 40 okthuingasaka. Zingkum 40 okthui atam tharan, khiwui eina ithumna zingkum 40 khiwui eina okthuingasak haokhala da question sāsālapai. Kha chiwui atam chili complain kasābing, makhamayābing mi chungkhamei shimānhaowa. Atam chitharan, wui eina ithumna tamkhui shukhui kapai pānava khikhala jiakha, lamhāngli zingkum 40 zatsai chilala, Varivarāna tammi khangayi, mashungsak khangayibing hi chungkhamei tammi wo. Israelwui eina shokhailaga kakachāng kakathum mapā chili ningkhami tharā hi mihaoda. Kala chiwui thili zingkum 40 leida leilaga, kharing kharakwui ain, kathāda ringngarumlaga okthuipaira khala kajiwui tammi papama. Chimang maningla, Varivarāli kathāda khorumra, kathāda phuiphuyāra kajiwui tamkhami chili papama. Mai, Israelnaobingwui khararchan khayang atam tharan, Canaan ngaleili kazang china khamataiya ngasāsālapai. Kala khararchanli khayang atam tharan, chinala khamataiya ngasā papamda lei. Kha hili tammida khalei pāva, chili tāmeikharda, thukmeikharda tammida lei wo. Chiwui atam chili pamda leilaga, mi akhawui mirin atazan chi kali vātangra, kali vātangra. Kala mikumo akhana khipāli khorumlaga, khipāli chihānlaga ringra khala kaji sakkhamataiya chi tammiya. Songzawui 30 wui verse 3 li khayang atam tharan, i maningla Vare katei maleimana kaji hi tammi papamda lei. Chotmeikap kaji atam chili, mikumo akhawui mirinli sakmeikap kaji chi tammi papama. Ithumwui atam hili ringkaphā pāna khikhala jiakha, zatthuikahaiwui khararchan chi yanglaga, ithumbing hina thangmeilāk eina mashungkhuipaida lei. Kharewui Varivara chila, aruiwui Vare hila, naodawui Varivara hila, makhangachei chi amang papama. Phākhameipanava khikhala jiakha, Jishu Khristana mikumo sāda phasā onkhuilaga, okathuili kharā atam tharan, kachot atam tharan, ana kathāda sākhala kaji chi ithumna tamkhuipai. Chiwui vang eina Peterna kahāngna. Kachot atam tharan, Jishu Khristana kathāda sākhala kaji chi tamkhuilu kajina. Verse 21 li hāngda khalei. 21, 22, 23 li kathāda tamkhuipaida lei. Kachot atamli Jishuna kathāda ringchitheikhala kaji chi tamkhuisa. Hili hāngda lei de, 19, 20, 18, 19, 20 li hāngda khaleipa. Kachot chi Varivarawui ningkachāngna da, nana khāngshap haikha, khāngkhui haikha, chi sokhamina kajina. Kha nana khalāng ot sāhaokida, chiwui tandi samphang haikha, khāngkazatwui kakhalat hi leikhala? Kha nana khamashung khangarong, nana mashungda zatda leilaga, nana kachot chiwui vang khāngda leiakha, chiva sokhami kho da kahāngna. Chiwui vang eina 21 li kahāng, Varena hikathāwui vang nathumli kahona kajina. Mai hāngsa, Varivarava ana thikhami manga eina morei kaphungbing ithumwui vang pheomida leilakhava, ava pangshap leihaokida mi kachungkhawui kazātla raimishapda leilakhava, ana krush tungli chotchāngda thimida leilakhava, thākha kathāda ana ithumwui example ngasāpaira khala? Na iwui mirin yangsa. Ina krush tungli thikhami chiwui manga eina miwui vang morei pheomirala? Kala iva khipākha leila kazātla maraimishaplakhava, miracle la masāshaplakhala, thākha kathāda Jishu Khristana ithumwui example ngasāki kaji? Kha hili ithumli tamkhuilu kajipanava khikhala jiakha, kachot atam chilila awui kasā khavā manner chi, nimlāk eina khāngkashap acham aram chi tamkhuilu kajina. Kakhane sāda, kachot atam chilila wuklung ning chingri eina Avā Varivarali ana shitsangda hamsangshapa. Chikathā chi tamkhuisa kajina. 22 li kahāng atam tharan, ava morei masāmana, kala kakapik tui khamatui khipānakha mashāmana da hānga. Jishu Khristali khayon phenda. Kala ali khayon phena jisai chilala, khayon bichar sākhamibing eina tangdala, awui khayon chi hina da masamphangmana. Mikumo ithumbing hi yangsa. Ithum hi ngaso mamān haikha, ithumwui khangazan mathang mathang theimamānlaga mashitsangra jida pai. Kha Peterna Jishu Khristali ngasolaga zatkhangarum atam tharan, mikumo akha sāda ngasosai chilala, a hiva peichao kaji mi akhana, kashungchao kaji mi akhana da ana hilila shākhi sāda khaleina da. Ana ngasozatsai chilala, mikumo akha sāda ngasozatsai chilala, awui khangazanpa katheipa hailāklaga, awui kakashungpa theilāklaga, ningyāng tongchaoda, aya Varivarana da hamsangshapa ko. 23 li kakapi atam tharan yangluisa. Ali kachipat chitharan ana kachipat tui eina mangahānkāmana da hānga. Ithumwui atam hiliva pangshap chithei khangarok atamna wo. Kachikathā ili mi akhana chipat haikha, ina ali pangshap leimeiakha, iwui yang pangshap chipat, iwui yang pangshap hi kachithei atam da ve. Jishu Khristana krush tungli hokthangda leilaga, mibingna ali chipatda wo, manasingna wo. Jishu Khristali kayākha kasui rāda leira. Ava Varivarawui naomayarana da ve, pangshapla leida khaleina wo. Chithāhaoda ana awui pangshap chi shichinlaga krushwui eina mayamdamana. Kha ana krush tung chili thimilaga, morei kaphungbingwui vang kachihānmira kajiwui aman kasak chi, awui malung khavāt, awui pangshap china mashimān ngasakmana. Chiwui vang eina Avā Varivarali hamsanglaga ana krush tungli thimishapa. Avā Varivarana awui shitkasang hi, Jishu Khristana awui shitkasang hi, Avā Varivarali mirin ningyāng tongchaoda mishapa. Kala a khalattalila shitsanga. Ithumbing hila Varivarali ningyāng tongchaoda shitsangki kajina wo. Chimang maningla, ithum khalattalila shitsangki kaji atamna. Varivarali shitkasang mang maningla, na khalattalila shitkasang atamna. Na iwui mirin kachihān kali lei? Da ithumwui mirin hi kachihān kali leilāk khala? Thangthangwui mirin kharing kharak hina ithumwui kachihān ngasāsila? Da mikumowui kharing kharak hi thangthangwui mirin kharing kharak china kachihān hi jiakha, mikumowui mirin hi kathina vātang china ve. Da mikumowui kharing kharak hi kathina vātang hi jiakha, kachot atamli khānglu, chotda khalei chi khānglu, Varivarāwui ningkachāngna da kakhāngwui kankhana khi leidalei. Khāngsai chilala kachotna vātang haola. Kha ithumwui kachihān hiva chi maningna wo. Thihailala ithumwui kachihān hiva Varivarāna wo. Chiwui vang eina kachot atam hila khānglu kajina. Ithumwui kachihān hiva Varivarāna. Ithumwui shitkasang hiva Varivarāna. Awuili, ali shitkasangbing china katang makhavai kharing samphangki kajina. Awuili huikhami khaleina. Ithumna katang makhavai kharing samphangkhavai awuili huikhami leida leiakha, thangthangwui kharing kharak hiwui vang Varivarāli shitsangchaoda, hamsangchaoda ringsei kajina. 24 li yangsei. Jishuna mida khalei kachot hi mayāda kaphungwui vang ithumli khamathā shokngasaka. Moreili thihailaga khamashung khangarong ot sākhavai Khrista akhalattana ithumwui vang morei aphasāli ngasoda thingtungli phungmihaira. Ithum katonga hi morei kaphung ngasāra. Johnwui kapi kasang 8 li pāyangna, shanao china phophā mahunda leilaga, ain kathemabing china, kala Phariseebing china tukhuilaga Jishu Khristawui mangāli khuiunga. Moseswui ain athishurda shanaova hili lunggui-no herthatki kajina. Kha nana khi phaningkhala da Jishuli ngahāna. Chieina Jishuna ngahānkai. Morei makasāpa china ali lunggui rimeithuida horlu da hānga. Chi kahāng atam tharan, khararnao eina phoklaga naoshinao eina tangdala, lunggui singkasābing chi mathang mathang chiholaga thuimamānhaowa. Hiwui eina khi tamkhuida lei? Ain kathembing jiakha, Varivarāna Mosesli ningkhami mida khalei mathālāk eina kathembing kajina. Phariseebing jiakha, tharlala tharmathenglāk eina kaphaningbingli kahāngna. Shanao phophāda khalei jiakha, ithumna phaninglaga morei kaphungapa da phaningda khaleili kahāngna kasāna. Chithākha hili peiserda lei ko, hili Jishu Khristana tammida khaleipanava, mikumo katonga hi morei kaphung ngasārna da kahāngna. Chiwui vang eina Peterna kahāngna. Ithumbing hi morei phunghaokida, Jishu Khristana krush tungli thikhami chiwui manga eina, nawui morei chiwui vang, ana chotda thikhami chiwui manga eina, ana chotda thimiya. Chiwui manga eina ithumli khamashunga khangarong mirin miya da kahāngna. Chiwui manga eina ithumli katang makhavai mirin samphangngasaka da kahāngna. Ithumwui mirinli, ithum hi ningkhān eina ringda khaleina da, sākhangai sālaga ringsālapai. Kha ithum khipākhala ningkhān eina maringda leimana ko. Na ina phaninglaga ningkhān eina kharingna da phaningna. Jishu Khristana krush tungli thikhami china ningkhān samphangngasakna. Jishuna krush tungli yangkakā atam tharan, chili kachot leiya da theida. Kala khayuiya mirinla leiya da theipapama. Thei thei theilaga, ana hamsanglaga krush tungli thimina. Chiwui vang eina ithum saikora morei kaphungbingli khayuiya mirin ngasākhangasakna. Khipāna thei, arui kachot atam hitharan, nanala ningkachai, Varivarānala ningkhangachai, shimkhurnala ningkhangachai, khongnainaonala ningkhangachai, na khalattana yuikhuihaila leipapamda leira. Chiwui vang Varivarāli ningshisa. 25 li kathāda hāngda lei. 25 wui eina ithumna kathāda tamkhuipaida lei. Kachotwui sokhami athei. Nathum yaonao thāda mazatsai. Kha ara yaokahoma manglā mayonkhami chili latlunghaira da hānga. Jishu Khristawui chānsamli yao kala yaokahoma kaji hi shichinlāka. Yaokahomana yaonaoli kayākha leishikhala kaji hi ana chānsam sālāka. Hili Peterna hāngda khaleipanava, yangna, Yaopa china ashangvawui eina zatthuihai atam tharan, a nganingunghao dei. Kala kahāngla manganāthumne. Kala chili langmeikharda ashangvawui eina tāthuihai atam tharan, ngakaishi khangai ngakaishilaga ramsāwui acham thāda sāhaowe. Chieina Peterna kahāngne, athumbingli yaonao thāda kashi kaching. Nathumbing hila kachot hiwui manga eina Varivarāli latungra da kahāngne. Nathumbing hila kachot hiwui manga eina nawui yonda khalei shongfa chi mashungkhuira da kahāngne. Yaokahomana athumli mavāhokhuisai chilala, kachot hiwui manga eina yaonaobing china mathang mathang yaoshimli latunga wo. Yaoshimli latungkahai atam tharan, Varivarāna chili samphangkahai kasāne. Kachot atam tharan, ithumna mayāsa, kahāng nganāsa kajipanava, shimānda khalei yaonaobing chi latungvai mang maningkho. Kha Varivarāwui ningkachāng chi ithumna sāsa kajine. Kala chimang maningla, ithum khalattalila kachungkha tamchitheida lei, mashungmida lei. Kala ithumwui mirin hi Avā Varivarāli ringrumda lei kajiwui kachihān ringkaphā leingasaka. Jishu Khristawui chānsam khamili, ana ringkaphā phongkashokwui khararchan akha leiya. Shimānkahai yaonaopawui latkhaungwui khararchan phaningvāna. Nao china avāwui lan khuilaga, zatkhangai zatlaga, kachot atam tharan, awui ning machukkhui kazak kazaklaga, avāli ning ngateilaga, avāli ning ngateira da latunga. Latkhaung atam tharan avāna katāli kathei eina awui wuklungli leikashina pemting haokida ngasamvālaga naoli vāvākhuida hāngda. Nao china avāwui eina yamthuikahai atam tharan, avāwuili chingri kahai ringkaphā kaji chi khalei maningmana. Awui wuklungli nao china zatthuikahai atam tharan, lukhamashan leikashi, chingri kahai kaji chi maleingasakmana. Naoli chotlāk eina honkapam china tālāk eina zatsai chilala, hitharan avāwui shimli latungra da mangsai chilala, katāwui eina khayang eina tangdala, naowui latkhaung chi theipapama. Ringphānhaokida, naona latkhaung atam tharan, naona ning mangateiranglaga, ngasamvālaga, vāvākhui kasāna, zatkhangna sāmipapama. Avāna naoli khivang eina pheisā kathāda shichinhaoda makharamda. Chithākhameina Varivarānala ithumli na morei kayākha sāhaira khala da mangahānmana. Varivarāna ningkachāngpanava, nawui khayon khamāng kachungkha sāsai chilala, nawui khayon khamāng chi phaningkhuilaga, avāwuili latkhaung chi awui ringkaphāna, awui ningyāng kungana. Shimānkahai nao chinala, chotkahai atam tharan, ning mathingkhuilaga, Avā Varivarāwuili latunga. Kachot hina ithum saikorali ning mathingngasakda lei. Khamashung shongfali thanungmida lei. Chiwuivang Varivarāli ningshisa. Hikathā atam hili ithum mi kachungkha ning ngacheida lei ko. Wuklungla ngacheida lei, chukkhamaja̱la ngacheida lei. Hithāda ngacheida khalei hi manglārin reisangda khaleina. Manglārin reisangda khalei hi manga eina, nawui, na iwui pheikar shongfa hi mathāmeikharda vāhaora. China sokhami ngasāki kajina. Hikathā kachot atam tharan, ithum akha eina akha pangshap mingaroksa. Israelnaobingna lamhāngli chotlāk eina pamda leilaga, akhawui khangazan chi akhali mi maronlaga, athum khalattala sokhami masamphang mang maningla, Varivarānala ningyāng makhung ngasai. Kha ithum Tangkhulnaobingva Varivarāwui tui hi tamkhui shukhuingaroklaga, hikathā atam hili chotsai chilala, khāngaroklaga, kasui hili matāzangla, pāng ngasingngaroklaga, ngachonngaroklaga, kachot hiwui eina kanshok ngarumsa kajina. Kachot katonga hi sokhami maning ko. Kha kachot atam tharan, na mashunglāk eina ringsai chilala, na yonda ringsai chilala, kachot atam tharan phaningkhuilaga latkhaung kaji chili sokhami khalei kasāna. Arui atam tharan machuk yanglu. Jishu Khrista krush tungli thikhamipa, khayonla khikhala maleimana. Awui mali einala, awui otsak einala khayon khikhala maleimana. Chithāsai chilala, ana krush tungli chotlāk eina thimiya. Chiwui kakhalatpanava, na ina khayon masālāksai chilala, Varivarana na ili leishilāksai chilala, mashun makhui makhuilākla ithumna kachot kachāng samphang sālapaiya. Kha chiwui vang khangshapda leiakha sokhami khaleina. Nawui kachihān kali leikhala, nawui pangshap kali leikhala machukyanglu. Chimang maningla, arui atam tharan, nana kathāda mili pangshap mishapra khala kaji chi machukyangsa. Hikathā atam hili, namang Varivarawuili latkhung maningla, amang Varivarawuili latkhung maningla, ila zangda, ithum katonga Varivarawuili latungrumlaga sokhami samphang sāsa. Nathum saikorali Varivarawui lukhamashan hi sāshungmida sokhami ngasāranu. Amen. Chieina seihā sāga. Rikhamatai kasā Āva Varivara, nali kachungkha ningshi. Hithāda kachot atam tharan hilila, ning mathing ngasakda, nawui ningchāng khikhala da tharsāri eina tamkhami chiwui vang. Kala ithum khipālikhala yangkhai kahai masāmilākla, nawui sokhami lungli ringkhangasak chiwui vang. Atam kachida nali yangkālaga, nawui lukhamashan lungli ringkashapa mi avang sāngasakmilu. Kala atam kachida nana yangmingakmida khalei chiwui vang, nali ningshila midalei. Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen.